Holger! Gustav! Sä olet Telia juht. Jah. Kui palju aega tagasi sa Telias suhtes tulid? 24 aastat tagasi, praktikal. Teeme nüüd väikese aja teile ka. 24 aastat, mitu erinevat töörolli on sul selle Telia peale mahtunud, kuni sa oled nüüd saanud Telia juhiks? Alustame algusest. Kas ma pean ülest vahetama? Hakkame teitsa nagu ajajoone pealt. Okay. Ma tulin siia tootejuhiks. Mu esimene toode oli EMT-s, siis mobiilne parkimine. Tõime turule aastal 2000. Siis ma olin vahepeal projektijuht, ehk siis klassikaliselt lihtsalt vedasin mingit projekte otsast lõpuni. Siis olin arendusjuht, kus ma olin siis nii-öelda rohkem arendusprojektide peal, kus me arendasime tooteid. Siis liikusin nagu äriarendusse, ehk siis, et hakkasin nagu äriliselt otsima neid võimalusi, kuidas kasvada. Midagi oli ilmselt vahel ka, aga üks hetk ma sain siis osakonna juhiks, kus olid kõik EMT lisaväärtusteenused. Kõik, mis ei olnud põhiteenused, aga põhiteenuste lisaks. Seal hulgas ka sama mobiilne parkimine, mida ma tulin siia tööle juhtima. Ja uskumatu, see mobiilne parkimine on praktiliselt kõikidest ametikohtadest mul läbi jooksnud. Ja siimani töötab väga hästi. Siis sealt osakonna juhist liikusin operaatorüksuse juhiks, ehk siis juhtkonna liikmeks aastal 2014. See oli siis meie rahvusvahelise äri ja hulgiäriga tegelev üksus. Siis sealt erakliendi üksuse juhiks, vahepeal ka turundusjuht, müükteeninduse kanalid, siis äriklient, siis vahepeal Rootsis eraklient ja nüüd siis juht. Kuule, mul sellest sõrmed otsa kättel põhimõtteliselt. Sa oled väga palju erinevad kohti ja läbinud. Aga see ongi kõige ägedam selle ettevõtte juures, et sa ei pea tegelikult nagu ettevõtet vahetama selleks, et vahetada töökohta, saada uusi kogemusi ja areneda. See on lahe.